Neyim? Yolda. Yolda bir şey mi gördün? He? He? Küçük güzel bebekiniz var mı? Şunun kadar güzel kızınız var mı? O yürü bu patilerin. Ya bakalım. Şirine'nin yaş mama keyfisi. Uş, annesiyiz. Çok tatlı, çok güzel. O kadar güzel ve kibar bir bebek olabilir mi? Şunun pastalarına bir bakın, ayaklarına. Yerim onun ayaklarını. Hiç bakın. Annem bize çok iyi bakıyordu. Hiç ağzımızda gözümüzde yaramız yok. Çok şükür. Kendiniz mübarek olsun.